Крахмалы, килиэйи уонна арыыны туһунан киһи көрүөхтэн кэрэ айымньылары айыан сөбүн туһунан бүгүҥҥү биэриигэ биһиги кэпсэтиэхпит. Онуоха уус тарбахтаах Саргылаана Сивцеваҕа ыалдьыттыы кэллибит. Дорооболорун, күндү көрөөччүлэр. Үтүө сарданан Саргылаана. Үтүө сарданан. Дьэ, ити эппит материалларбын туһанан киһи тугу оҥоруон сөбүй Саргылаана? Ити материалларынан киһи куукула сырайдарын оҥороро туһанарбыт. Мин, например, идэбэтэр баатанан оҥоробун сырайын. И все. Сэ бұны оҥорбут, айбыт туппут үлэлэрин бутураллар дии. Аха бүгүн биһиги биэриибитигэр дьэ Саргылаананы кытары ол туһунан көрдөрүөхпүт уонна кылгас мастер-класс ыытыахпыт. Онон бүгүҥҥү бээтинсэтээҥи эфирбытын көрүҥ, сэргээҥ уонна бэйэҕитигэр саҥаттан саҥа билиини ылыныҥ диэн этэбин. Саргылаана дьэ аан бастаан дьэ хайдах айаннаан кэлбиккиний? Бу хаһааҥҥыттан маннык дьарыкка эн үктэммиккиний? Мин маннык дьарыкка буоллаана пенсия тахсан баран үктэммитим. Мин буоллаана кыра эрдэхпинэ елкаҕа туох ватная игрушка бар булааччы Дед Мороз. Оны биирдэр иһин арыйан көрбүтүм вата эбит. Оны дьоннор ватанан оҥороллор эбит дии санаан бараммын мечтайдаабытым. Баҕа санаабын оҥордоҕум пенсия тахсан бараммын. Бириэмэ бөҕөтө баар, дьиэбэр олороммун онну дьарыктанабын. Саамай бастакы үлэҥ дьэ туох этэй? Бу илиигэр тутан тураҕан быһылаах дии? Саамай бастакы үлэм маннык серия грибочков уонна снеговиков оҥорбутум. Онтуктарбын елка айаабытым. Онтон ол кэнниттэн бу манныгы оҥорорум хайда эрэ наһаа детский байын курдук оһолин буланы. Онтон улахан киһи тугун олоруохпун диэмин бу киһини оҥорорго хайаабытым, ханаммытым уонна ону бэйэм сюжеттаан иин оҥоро сатыыбын билигин. Онтон дьэ бу иннибитигэр турар тымныы оҕонньору уонна хаарчаананы хаһан айан таһаарбыккыный? Манна дьэ төһө элбэх баата барбытай? Ханнык материаллары туһаммыккыный? Мин болланна бу бу хаарчаананы уонна дьиҥинэн бу хаарчаана буолбата кини тугунан миф быһыытынан кини ким этэй Чысхаан дии Кини чыысхаан буллана туох Чолбон диэн кыыстаах. Ону буллана ити мин санаабар сэбиэскэй былаастан Снегурочка диэнтэн Хаарчаана диэн таһаарбыттар эбит. Ону бу кини Чолбон турар. Ону кинини мин баатанан оҥорбутум бу таҥастарын. Э, бу аха, бу мантыктарын мин баатанан дэлби оҥортообутум. Бу маны буллаана тугунан целлюлозный туох салфетка бар дии олору бүрүйэммин баатанан форма таһааран баран ону бүрүйэммин маннык Краскалаабытым уонна бу узордарын тугунан оҥорбутум. Сабына. Биирдии сабына маны ылала маны клейдаабытым, били баайы сабына. Уонна узор таһарбытым уонна хайдар фактураннай оҕус үсү оҕус оҕуруоҕа майгыннаатын дуу диэбит курдук ылбытым уонна бу серебристый красканан кыратык онон-манан краскалаан билбитим. Ол туйум оннук курдук көстөр бу Ону төһө кэми ылбытай бу оҥоһук коллекция? Бу бу маны мин бу маны оҥорорбор чэһин да бу чэһин бириэмэ ылбыта, потому что бу түүтүн хайдара били түүнү кытта үлэлээбэтэх киһиэхэ, например, ыарахан баайбыт түүнү маны сыһыарар. Онно направлениетын иһин талыаххын наада эбит, хайыаххын наада эбит. Онон он тутур дэлбэрийдэммитим, а так үчүгэй баатык хин түргэнник тахсыбыта. Икки неделянан бүтэрбитим. Кыыспын довод чэһин өр соҕус оҥорбутум. Саргылаана онтон бэйэҥ ханна эрэ үөрэммитиҥ дуу, курска эбэтэр ис санааҕыттан дьэ бу баатынан үлэлииргэ кэлбитиҥ дуу? Мин бэйэм буоллана курска олох үөрэммэтэҕим. Мин бэйэм били Ютубка диэн көрөллөр дьэ. Оннугунан көрөн мин мандык оҥоруохха сөп эбит, инник оҥоруохха сөп эбит диэн мин бэйэм оҥорон таһарабыт. Курстарга сылдьыбатаҕым. Ону бастаан хаалырга төһө уустук этэй уонна төһө табыллыбытай? Уу, бастакы туохпун игрушкабын минээсиппин оонньуурбун. Онтуйун буллана пропорциятын иһин таппатаҕым, ону илиитэ кылгас буолан хаалбыта. Кыыс оҥорбутум аан бастаан наһаа ыарахан киһиттэн хаҕылаабыппын эбит диэбитим. Уонна тугуйбун хаҕылаатым да хаҕылаатаҕым диэтэҕим дии. Уонна ол кыыспын оҥордум, уонна илиитэ наһаа кылгаһын иһин елка туттаран кэбистим, онтон незаметно соҕус буолбутун иһин чэ маннык да сылдьыа дии санаабытым, бастакы үлэм бастакы үлэ диэммин. Онтон наһаа оннук киһини оҥорор наһаа сложный эбит диэммин бу маннык игрушкалартан саҕалаабытым тэллэйдэртэн диэбит. Оччотугар бу биһиги көрөөччүлэрбит иннилэригэр хас сыллаах үлэҥ түмүктэрэ туралларый? Бу оччотугар мин быллаана почти хаҥа икки сылбын үлэлиибин гынан баран точно маннык тугунан специально оҥостон туран оҥорбутум балтараа буолар. Сыл аҥаара үөрэннэҕиҥ, билистэҕиҥ дии бу материаллары Сыл аҥаара материалбын иин кытта билсэбин, хайдах техникатын иин көрдөҕүм дии. Уонна балтараа сыл уже маннык дьарыгыран бардым. Уонна дьэ бу бу сыл бэлиэтин бу илиибэр тутан турабын куобахчааны. Онуоха улахан оҥоһугу оҥорор ордуктуу эбэтэр кыраны ду саргылаана бу баатанан үлэлииргэ. Мин утон средний оҥорор үчүй маннык кыра баҕай буоллана туох иһин кырачаан баа буолан киһин онтон мантан итарбаҕан иһин оҥорорго наһаа ыарахан эбит диэн аатым. Ол иһин ити средний средний диэн бу маннык курдуктар иһин оҥорор үчүгэй эбит. Маннык курдуктарга. Ити ол ол турар дьэ бу. Маннык иһин курдуктар оҥорор үчүгэй эбит. Онтон эйиэхэ дьэ бу дьарыгыҥ тугу биэрдэ Саргылаана? Эн бу баатынан уонна ити материалларынан үлэлииргэ кэлэн бараҥҥын бэҕэр туох саҥаны арыйдыҥ? Бу бу маны үлэлиирбэр бу манан дьарыгырарбар мин булланы били киһи түмүллэ сылдьар состояниета буолла дии. Түмүллэ сылдьар состояниета маннык аһыллар эбит хаддары. Уонна спокойно соҕус буолар эбиккин уонна астынаҕын уже туох буолар били наһаа олоххо хайдара киһи тардыһар уонна били маннык ырааһырар диэбит курдук буолар эбиккин ол иһин манныгынан занимайся гынар наһаа үчүгэй эбит бэйэҥ туора илиигинэн оҥорон таһаарар. Уонна бары маастардар этэллэр дии бу биһиги илиибитинэн үлэлээтэхпитинэ дуоһуйууну ылабыт дииллэр. Ровно оннук таххан көрөс. Уонна дьэ бу сахалыы таҥастаах кыргыттар бу эн үлэлэргэр бааллар уонна дьэ бу удаҕан кыыс турарын эмиэ баарыан киирээт даҕаны бэлиэтии көрбүтүм. Бу композиция хайдах айыллан тахсыбытай? Ити композиция мин хайдары сахалыы тугу оҥоруохтаахпын диэн потому что биһи сахалар буоллахпыт иһин би сахабыт кинин хайдара оҕолорго биэрэн хайаан биэриэххэ наада дии санааммын манна санаатахпына удаҕан интэриэһинэй баайыбыт дьиин бытарыыстара манна хамсатарга үөдэнниргэ Ол иһин буллаана манна сыта олоро токуйдуу сылдьабын хайдах оҥоруохпун сөбүй, хайдах манна позалаах буолуон сөбүй, тугуна тутан турарый, тугу туһаныахпын сөбүй диэн токуйдуу сылдьыбытым уонна оннук ыламмын ити целлюлезнай тугунан салфетканнан уонна бу тугуна пакляннан кырааскалааммын баттаан оҥорон таһаарбытым уонна онтуйам интэриэһинэй баайда тахсыбыт. Оччоҕуна пакланы эмиэ туһаммыт эбиккин дии? Пакланы эмиэ туһаммыт. Ону ханнык красканан хаппыккыны баттах краскаттан дуу эбэтэр акварель, гуашь туттубутун Мен кэнники кэнники хайаабытым оказывается дьоннор тугунан баттах краскатынан краскалыылар эбит. Мин буонна акварель, гуашь боккуйбутум, уонна өссө уксуһунан закрепляйдылар диэбиттэр уксуһунан закрепляйдаабытым. Онтукаҥ маннык кытаанах буолбута да? Ити буолна клейдаабытым, били туруору тура маннык форматын тутаһарыттын диэн. Ону дьэ бу сирэйдэрин оҥороргор биһиги барыан биэрии саҕаланыытыгар эппит килиэйи, крахмалы уонна арыыны туһанан оҥоробун диэтиҥ дии. Онтон сорох маастардар дьэ бу анал туойуу маҕаһыҥҥа тылынар туойу туһананнар оҥороллор эбит. Полимернай глинаны. Онуоха дьэ бу сирэйдэри хайдах оҥоруохха сөбүн туһунан бүгүн биһиги биэриибитигэр дьэ Саргылаана мастер-класс ыытыаҕа. Онон көрүҥ, эһиги дьиэҕитигэр дьэ маннык полимернай туойа суох эбит буоллаххытына Саргылаана сүбэтин ылынаҥҥыт, эһиги куукула оҥоруохпутун, онтон даҕаны атын оҥоһуктары айыаххытын баҕарар буоллаххытына туһаныаххытын сөп. Аан бастаан бу крахмалы ыламмыт биир ложканы кутабыт пока. Онтон хайдах баар мин аглаас оҥоробун бартын. Ону маннык ыламмын кутабын, онно кыратык маннык гынан бараммын быыккалыыбын маны. Хайаҕас э бу манан ложканан маннык гынабын уонна итиннэ килиэйбин кутабын. Килиэйбин буонна кыраны кутабын наһаа буолбатах, потому что биһи элбэх тугу массаны таһаарбат курдук. Ону бу титан клейи туһанар эбиккин дьоно атын клейи туттуохха сөптө? Уу атын клейгэ буоллааны кини табыллыбат. Хайдара туга бу поли туох курдук ти били полимернайдаах курдук оһолин буонна кини наоборот үчүгүйдүк пластичный хоостаххар. Онтон туохха буллааны кынан көрбүтүм ээ куһаан баайды. Атын клейдери. Атын клейдери попробуйдан көрбүтүм. Уонна палочкабытын аламмыт ман буккуйабыт аан бастаан. Үрдүтүгэр маннык салыбар үрдүтүгэр тугун кутабыт порошоктарын маннык. Оча кини собирайдан иһэр. Эй, хамыйан иһэр. Бэйэтигэр иҥэринэр буоллаҕа дии. Иҥэринэр аха. Онтон маннык гынан бараммыт бу Маннык сыстыбат буоллаа диэтэхпитинэ бу туохпутунан илиибитинэн ону дьон хоро дьоннор аллергиялыыр буоллахтарына перчаткатан баран оҥороллор. Мин буолана аллергия индиэни хайаабаппын ол иһин перчатката оҥором. Уонна бу маннык ыламмын маннык кырабай уонна быһыылаах чэ буолду. Улаатынарыахпытчы если что. Маннык ыламмын дэлби чиэстэ курдук хайыыбын аан бастаан мэһийэбин. Эй, бу бэйэтигэр иҥэринэр эбитчи. Бартын пропитывайдан Саргылаана онтон дьэ маннык техниканнан, ньыманнан киһи киэргэллэрин оруон сөп дуо? Ытарҕаны эҥин тибилигин полимернай туойунан оҥороллор дии. Онну бу кини булланы боруобалаан көрбүтүм. Мин оннугу боруобалаан көрө иликпин. Только булланы желание есть, конечно. Оны мити баатабыттан туохтааммын пока оннугунан дьарыгырбаппын. Ону маннык хайыыбыт. Уонна көрөбүт, если кини бу өссө даҕаны туохпутун крахмалбытын кута-кутабыт буккуйан иһэбит. Икки лиигинэн буккуйар ордук курдук маннык. Кытаатыннарар буоллахпыт дии. Наһаа сымнаҕас соус буоллар, только илиигэ сыстыбат буолуон наада. Манна пластичный буоллун диэн өссө арыылаан биэрээччиктэр. Ону хороҕор хайда эрэ гынаммын гындахпына хара арыыта хуоххам биэтэххаач. На всякий случай диэн ити арыылыахпытын сөп. Кыра оҥорбуппут дии туохпутун састааппытын маассабыткин. Өсө кутан биэрбит да или маннык бардын да? Бардын. Буолуоҕа. Бу бэйэ-бэйэтигэр ыстыһан эрэр, дьэ аһылыгы астыыр курдук, бу курдук мэһийэбит, буккуйабыт, биир кэлим маасса гынабыт. Көрө бу уже хайаата дии укунан баран бу туох курдук бу тырыттар дии. Ону маннык кыннан ахсын кини бытарыйан иһэр аны. Ону бытарыйбатын диэн буолан эти масло арыыны кутабыт. Оны полимерный той маҕаһыыннарга арыы ыарахан дии. Онтон холобур сыанатыгар таһардахха бу төһөмө чэпчэки буолан тахсар буоллаҕа дии. Бу төһөмө чэпчэки буолан тахсар, потому что арыыннан биһи хас күнэ туттабыт диэбитигэр. Онтон клей булланна ити строительный рынокка бу үс мөһөөх биһэн атласпыппын. Онтон ити туох глина буллааны полимерная глина ыллахпытына туох баа буолар дии. Ыарахан баа буолар дии. Ол биир биир кып-кыра кусочек үс мөһөөх биһэнин буолааччы дии. Манна буллааны бу бачча клейтен мин элбэх баан таһаарыахпын сөп буолла дии. Уонна крахмалым сыаната туох аҕыйах хоккуобай. Биэхэн иин буолар, туон иин буолар. Билин ыараабытынан. Онон бу самый бюджетный үчүгэй баҕайы материал. Уонна туох хаттаҕа даҕаны оннук страшныйдык хайаабат. Мин аан бастаан оҥорбутум хатаабат этим буолла дии. Ону өҥүн иин уларытан көспүтэ. Уонна картофельный туоҕа да крахмал. Онтон бу ханнык крахмалый? Бу буоллаана туох кукурузный крахмал. Деп. Өйдөөтүгүт күндү көрөөччүлэр эһиги дьэ маннык оҥоруоххут иннигэр кукурузнай крахмалы атыылаһаргытын умнумаарыҥ. Ини кыратык кутабыт. Аҕыйах хааппыланы да. Баччыки хэпта. Эчики хэп курдук буолар. Пока итинник ону көрөн кутан маннык буккуйа тураҥҥын көрөҥҥүн чувствуйдаан диэби курдук хайыын эбэн биэрэ. Ону төһөр маннык мэһийэбитий? Бу түргэн баайтык эмэһиллэр. Наһаа оннук ыараха туох өр эмэһиллибэт. Бу миэнэ уже курдук бу мандык буолар уһулин өссө туох кутан берин мандык масло. Эй, арый. Саргылана, бу дьарыкка эн пенсияҕа тахсан баран кэллим диэбитиҥ дии. Ону киһи саҥаны саҕалыыра хас баҕар сааһыгар оччоҕуна кэлиэн сөп буоллаҕа дии. Отун киһи главное киһи желаниета маннык эн эдэр сылдьаҥҥын үлэлээх үлэлээхпин уһулин мин успейдаабаппын игин диэн курдук это отговор кибит. Мин оннук ырыттаҕым дии. Атаак оҥоруохпун баҕара баҕарабын. Онтон пенсия таххан баран оҥорбутум атаак на самом-то деле токуйдаан көрдөхпүнэ киһи эдэр да сылдьан үлэлии да сылдьан свободный бириэмэтигэр маннык хобби курдук оҥостуон сөп. Онно киһи туох талаан иин наатыга просто желание. Баҕа санаа баар буолуон наада. Эссе же бу оҥоһуктаргынан араас конкурстарга кыайан турардаахпын диэбитиҥ дии. Аха, ону буолана туохха бу күһүн маннык игрушкалары елочные игрушкаларга маннык ярмарка буолар диэн буолла сеп ону мин оо мин онно кыттыахпын сөп да оонньуурдарым тураллар буллахтар дьонно бараммын кыттыыһыкпын диэмин дьэ ту заявка биэрдим ону буллана оннук ыҥырдылар ону мин үөрэ көтө бардаам ди онно оказывается выставка буолар эбит ону конкурстаах эбит маннык ол биһээки дьэн ону мин буллана игрушкаларбын туруорду уонна кэлэн көрөллөр дьоннор уонна наһаа сөбүлүүллэр инну этэллэр бу хаарчаналаах туох наһаа үчүгэй дииллэр уонна үөрэ көтө атластылар онтон мин һырыттым онтон иккис күнүгэр ярмаркаҕа буллана барбатым уже игрушкаларым бүтэн хааллар курдук аҕыйахпа игрушка хаалан хаалла ити ону Дьэ, барбатым диэтим уонна һырыттым, ону миэхэ тугунан звони гыналлар маны кыргыттар. Эн номинация тигистиҥ диэн. Туох номинацията иин диэн лучший, пода лучший подарок севера диэн эбит. Ону үөрэн хааллым, оо, кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй диэн санаатым. Пенсияларын оннук туохтаабаккан эрэн киһи бэйэтин баҕатын толоро сылдьан эбит. Ону буланы эйиэхэ пока бу маны хайыахха Молт. Молт кыраса. Бу молт атта ону бу маны арыындан кыратык биһиэҕин маннык ити кыра билиин арыгылаах булу дии аха уонна ылан бараммыт маннык угабыт бу маны шарик курдук оҥоробут бастаан эн буланы шарик курдук оҥоруоххун сөп эйиэнэ туохчи бу манна сырайга например обязательно маны шарик курдук булун надо уонна ыламмыт бу тугун форматын ылыар дылы маннык баттыыбыт көрүҥ эрэ бу чугас көрдөрүөххэ көрөр Бу маннык хайыыбыт, баттыыбыт уонна баттыы-баттыыбыт тугун форматын таһаарабыт. Маннык. Бу хороҕор тугун хайаабат били сатаммыт буолан хаалар. Оны иккистээн, үстээн маннык хайыы хайыыгын оҥороон. Халык когон баран кылытын таһаарар буоллахчы. Онно маннык иһин хаһан кэбиһэллэр хорохтор. Мин эмиэ хаһан кэбиһэбин ол буолна түргэнник хатар. Ону хас мүнүүтэ хатарабытый маннык? Эн булана маттыгатын ылаҕын сөп. Уонна хамантан ылан бараҥын бу маннык ылан кэбиһиэхтээххин лишнейин. Манна тугара хаалыахтаах. Сөп. Ону маннык бу суутка булана туох халгыҥыттан дьиэ халгыныттан тутулуктаах. Например, дьиэҥ туга влажнаһа уонна температурата хайыр. Аһара влажный буолла кини, конечно, иһин өр хатар. Онтон сухой буоллаанда түргэнник хатар. Мин дьиэбэр, например, биир сутканнан хатанар. Оны маннык сэрэнэн-сэрэнэн хостаан таһаарабыт. Бу. Маннык таххан кэлэр. Чугастан көрдөрүөххэ эрэ. Уонна бу бэйэтэ буна хамсыһыдьар буолар уһулуйун кинини сэрэнэн-сэрэнэн мандык хайаан бараммыт ыламмыт хатара ууран кэбиһэбит. Мандык просто открыто. Полимернай туйдааҕар туох даҕаны уратыта суох буолан таҕыста дии. Бу хаттаҕына мандык буолан хаалар көрүнэр. Хаттаҕына маннык болор ону акриловай красканан краскалыын хараҕын оҥороон иин булла дии. Оччоно кини туох даҕаны уратыта суох буолар. Даже тыаһа тыаста тыаһабы. Кытаанах. Кытаанах аха. Билэн эппитин ди украшение оҥоруохха сөп Оннук курдук эмиэ таххын себебит дии санаатым хаддар. Ону тыа иһиригэр эҥин ити полимернай туой эҥин тиэрэ ардыгар уустуктардаах буолааччы. Аха ол оннугар дьэ күндү көрөөччүлэр эһиги бу кукурузнай крахмалы, китаан килиэйи уонна арыыны туһанаҥҥыт маннык дьэ кытаанах маннык оҥоһугу айан таһаарыахпытын сүбэбит. Бу сарды биһиэхэ Саргылаана олус үчүгэй сүбэ биэрдэ. Онон илиинэн араас оҥоһугу оҥорор дьоннор бүгүҥҥү сүбэбитин туһанын диэн этиэм этэ. Сеп чэ бу курдук чи уопсайынан итинник курдук таххар. Иһин үчүгэйдик ыраастыахха наада, маны оҥорорго эмиэ опыт ирдэнэр эбит. Уонна дьэ салгыҥҥа бу курдук хатара ууран кэбиһэбит. Манда тытыр ууран кэбиһэбин да? Бу уже иһин кыратык хайаабы курдук. Тоҥмут түлі хайдахту. Бу маннык ылаҥын ылан ууран кэбиһэн оччоно кини оннук турааран хатар, уонна хаманнык таххын кэллэ даһан Уонна дьэ ханнык баар красканан акварель акварель ботах акриловый краскандан сотор ордук потому что акварель краска была со временем сырдаан хаалар эбит туохха музейдарга ен акварельный красканы под стеклом турарандар ди уонна хараазыландар маннык вакуумный туоххаланнар сабан кэбиһэллэр кумааҕынна диэн туохтаан баттатан баран краскатын били качествота хүппэтин диэн ол Олин булан этинде оҥорорго акварель не очень-то будет. Акриловая краска лучше будет. Ордук эбитти. Эйиэхэ иэйии хаһан кэлэрий Саргылана? Мин иэйиим хаһан кэлэрий Мин сыдьаарымын токкуйдуубун сөп. Уонна особенно миэхэ түүн кэлэр. Тоҕо эрэ утуйаары сытаммын онно толкуйдуубун онно кинини оннук оҥоруохпун наһаа баҕарар эбиппин диибин онно дьэ оҥорон таһаарар буллаам дии. Онтон өссө бу маны оҥорорбор мин кинини буллаанда хайда эрэ били абааһыны кыыһын оҥорор диэн куһаҕан баа дииллэр дии. Ону мин тоҕо абааһы кыыһын оҥорор эмиэ куһаҕан буолуой дии санаабытым уонна кинини эстетично үчүгэйдик оҥорон баран таҥаһынан, сабынан, маннык движениетынан маннык оҥордох били женщина вам диэбит курдук оҥордоххуна кини абааһы курдук буолан тахсар буолла диэбин. Дьиҥинэн даҕаны саха мировоззрениетигэр оннук курдук дьоннор куһаҕан атыраллар батта дии. Оҕолин оннук диэт хайаабыппыт. Онтон оннук оҥор хатаабытым ону кини бу куукулан бэйэтэ мин маннык абааһы булуох маарбаппын диэбит курдук олох хатамматаҕа оҕолин бу Сардаана диэн ааттаан туох куукула оҥорбутум оннук. Ону бу баата буоланнар типчики баҕайы эбиттэр дьи. Баата диэн чэпчэки баҕайы. Ыйааһына чэпчэки диэн этэбин. Антон дьэ бу оҥоһук ис хоһооно хайдах айыллан тахсыбытай? Мен булланы Мяхаласка постоянно туох мен Мяхаласка уонна бу куоракка мандык сүүрэ сылдьаммын олоробун иккиттүнэн. Онно буланы эстафета буолар хассылайы. Онно мен туох игру туох маннык куукула курдук оҥоруохтаахпын ону мин ылан баран онно маннык мин ол Дед Морозтарым или хаарчааналарым кини онно хатаммат буолла дии онно темалаахтык бу оттуу сылдьар дьоннору оҥорбутум дэриэбинэ тугар диэн онно бу преемственность диэн бу аҕата оҕотугар оҕотун бile сельскэй туохаты төрүт төрүт туохха үгэскэ маннык хайыр үөрэтэ сылдьар ааһан оттуурга үөрэтэ сылдьар диэн маннык оҥорбутум. Саргылана бу баатаҕар ханнык килиэйи туһанаҕыный? Манна булана тугунан этэллэр клейстер үчүгэй дииллэр. Ол клейстер буолан со временем эмиэ маннык адьанан тыттан бортурас. Уһулен мин ПВА клейин оҥордохпуна кини быдан үчүгэйдик хайанар. Отон үйэлээх оҕус буолар диэн токуй Ону дьэ эн оҥоһуктаргын бүгүн биһиги көрөөччүлэрбит сэргээбит буолуохтаахтар. Онуоха быыстапкалыы регин былаан баар дуо Саргылана? Хантан кэлэннэр көрүөхтэрин хэбий? Мен мен булана туохтаахпын маннык аккауннардаахпын рабочий. Ону току-току якоты диэн контакт да буоллун, телеграм да буоллун, ону биир ааттаабытым. Уонна ол ол аатынан буланнар манна киирэннэр дьоннор көрөөччүктэр, уонна сөҕөөччүктэр, үөрээччиктэр. Оччо мин наһаа үөрэбин киирдэ үөрдэхтэринэ. Уон мин дьыалам мээнэ ыппат эбит, дьонун үөрдэр эбит диэн мин үөрэр дахан онтон. Астынабын. Онтон оҥоһугуҥ айыллан, ситэн-хотон таҕыстаҕына төһө дуоһуйаҕыный? Маннык оҥоһум ситэн таҕыстаҕына наһаа үөрэбин уонна ой наһаа үчүгэй оҥордум дии диибин онтон хоторо оҕус буолан баран кэлин кэлин эмиэ кэлэн көрөн бараммын ээ маны маннык оҥоруохха баар эбит диэмин эмиэ толкуйдуубун онтугайбын балын оннук толкуйдаан бараммын атын үлэҕэ онтугайбын ситэрэн биэрэбин онно маннык бара турар тугум баҕа санаам оҥорорум. Аны бу олоҥхолуу олорор оҕонньор сирэйин баата кымытыҥ дуу эбэтэр эмиэ ити билигин аҕай оҥорбут материалларбытын туһанаҥҥын оҥорбутуҥ дуу? Ити ити материалынан буолан именно буолтан ыларга ити туох масса буолар. Бу манна буолна ладол диэн туох бар маннык глина. Ол глинанан бэйэм маннык оҥорбутум сылаал илиитин тугун сырайын. Буоллана Ноорой диэн бөкөҕө биһи постоянно сылдьабыт, наһаа үчүгэй сир. Биһи онно оҕуруот олордооччуппут, уонна отоннубут, игин булла дьон постоянно ол бөкөҕө сылдьабын, ол иһин наһаа сөбүлүүбүн ол дойдуну. Мин оҕонньорум дойдута буолла дии. Хайда эрэ мин бэйэм дойдум курдук буолан хаалбыт дьону сэргэтэйин. Онно ол выставкаҕа эмиэ ол эстафета кыттаары именно Ноорой онно төрөөбүт. Сэриигэ сэрии кыттыылааҕа эбит. Уонна бэйэтэ 30 сыллардаахха өссө драм кружок курдук бу республика үрдүнэн бастакынан оҥорбут киһибит. Олоҥхоһут. Ону ол оҥорбутум. Оҕонньорум этэрэһин хаарскатыга майгынныыр диир. Онно билин санаабар ол чона портретнай мен оҥоруохха эбит дуу дии саныыбын. Ону бу кэлэ турар идея. Таҥаһын көрдөхпүнэ инчэҕэй салфетка быһылаахчы. Бу буллана туох салфетка, целлюлезная салфетка. Тугунан клейинэн хайаан баран маннык туохтаан биэрэн. Сыыларын оҥорон биэрэн, папье-машела. Ону дьэ бу баатанан үлэлииргэ киһи ханнык чааһын оҥорор ордук уустук эбит? Илиитин дуу, атаҕын дуу? Кини сырайын эмоциятын биэрэр ыарахан баайбыт баатандан. Бу, например, бу кыыс кини эмоциятын баатандан бу бааты хырайдаах. Оны эмоциятын ханда биэрэргэ били бааты хоччо хайаабат. Бу бастакы баатам хырайым. Онон кини барахсан туох баай окон бар манна мен хаса билибин наивный баай диэммин. Бу кинини ме баатанан оҥорбутум. Эми маны эмоцияны биэрэргэ маннык туга четкая линията хуох курдук хайынар. Отон мин оннук оҥоробун. Дьиҥинэн оннук оҥоруохха сөп буолуо четкая линиялааһын курдук. Выразительный кыда. Миэхэ тилинэн пока хатаабакка Саргылаана бу сырда биһиги биэрибитигэр кыттыбыккар махтанабыт. Олоҥхо курдук уһун үйэлэн, эн оҥоһуктарын эйигин ааккын ааттата турдуннар, кэрэҕэ сырдыкка сирдиһыртыннар. Күндү көрөөччүлэр, манан саха сатаабата суох биэрии үлэтин түмүктүүр. Бүгүн биһиги тарбаҕар талааннаах, уран харахтаах Саргылаана Сивцеваҕа ыалдьыттаатыбыт. Кини оҥоһуктарын эһиэхэ анаан көрдөрдүбүт. Өрөбүллэргитин этэҥҥэ үчүгэйдик атаарын көрсөххө диэри.